Салам алейк, гьуьрметлу тамашачияр. Гьелбетда, чи кӀвалахдин къайда себеб яз чи съёмочный группа саки райондин экономикадин вири хилер жезва. Гьам райондин администрация кьиле физвай мярекатар, гьам школайра, совхозра, колхозра. Къенин чи суьгьбет чна талукьарзава чи райондин эгьлияр тир, чеб уьмуьрдин юлдаш галаз 60 йис санал яшамиш жезвай, ери-бине ГъетягъринI хуьряй тир, алай вахтунда Кьасумхуьрел яшамиш жезвай, чпин кӀвалахдин жегьил уьмуьр Бакуда кечирмишнавай Назир ва Тамамат Мегьамедоврикай суьгьбет фида. Назир буба ва Тамамат диде, квез салам алейк. Алейкум салам. Квез хвашкалди, сафа гелди. Куьн атуй, рагъ атуй, гьикӀ акъатна куь рикӀел чун? Чан сагърай, гьелбетда, чна инал винидихъ лагьайди я, чна чи телевидениеда передачаяр гьазурдайла, неинки са райондин администрацияда жезвай кӀвалахар, неинки са школада, садикда кьиле физвай кӀвалахар, я хуьруьн майишат, чна гьакӀни инсанрин уьмуьррикайни передачаяр тухузва. Гьабур чи акьалтзавай жегьил несилдиз тербиядин рекьяй хъсан чир хьурай лагьана. ГьакӀ хьайи вахтунда чаз куьне кечирмишзавай уьмуьр важиблу я. Куьн кьве девирдин инсанар я. Куьн социализмдин вахтарни акунва, зегьмет чӀугуна, яшамиш хьана ва къенин девирдинни и цӀийи жуьредин къайдаярни. ГьакӀ хьайила, куьне гузвай насигьатар, куьне лугьудай меслятар чаз, чи жегьилриз, чӀехи хьанвайбурузни бязи гзаф важиблу я. ГьакӀ хьайила, сифте нубатда, Назир буба, вуна ви уьмуьрдикай, ви авур кӀвалахрикай, санлай гьа девирдикайни куь ихтилатар лагьана кӀанзава. Буюр. Ну, аял тир вахтундин къене зун и Кьасумхуьрел дяведин вахтунда, дяве башламиш хьанвай, Вторая мировая война. 41-12 лагьай йисар я ман? И дяведин вахт тир. Заз, дуьз лагьана хьайитӀа, и районда кӀвалахзавай са чи хуьруьнвиди, Насруллагь лугьуз. Ада лагьана хьи, бес лагьана, аял лагьана, детдомдиз гъваш лагьана, детдомда чка авазвайди я, исятда ана квез хъсан я. Квехъ диде-буба амани? Диде-буба амай туш, диде-буба зи 8 варз хьайи вацра яш хьайи вахтундин къене кьенвайди. А диде, адавай гуьгъуьниз мад хутахна вичин бубади и Кьасумхуьрел, амма маса гъуьлуьз гайиди. Гьахьтин уьмуьр акунвайди ман сифте, аял хьайила. Абур чаз гьахьтин. Ну, фактически ихьтин кӀвалахнавайди. Гьа вахтундин къене зун гъвечӀи аял яз акуна, гьа и Гьажимурад лугьуз авазвай тир, и колхоздин лесбер я гьам, гьада, как бы приёмный сын, кьабулна зун вичин хизандиз. Ну, кьабулун кагъаздал, ну, на бумаге принял, а гьакъикъатда авачир. А так практически абуру зун кьабулнач. Кьабул тавурвайди, зун детдомдиз гана, детдомда, гьа ина ирид йисуз хьана зун детдомда. Та ина школани кӀелна тушни? 41-го года до 47-й год уже почти куьтягь хьанва. Май месяцдиз зун ина, чи детдом расформирован был тогда. Детдомар амукьзавачир, акӀ хьайила, Ахпа гьиниз акъатна куьн? Ахпа гьана детдомда зун хуьруьз рахкурна. Хуьруьз рахкурна. ГъетягъиЗ рахкурна. А Гъетягъа чи эме авай тир, гьа эмедин кӀвале хьана ман. Куьн шумуд йис тир а вахтунда? Гьа вадеда зи уже 13 йис. 14 йисавайла. 14, 13, 14 йис я. Детдомда твазвай тушир. 15 йис хьайивай, 15 йис хьайибур тазвачир. Уже 15 йис хьайибур Дербентдиз, Дербентда ам авазва. Гьахьтин. Интернат, я? Интернат. Да. Насиран гьана, Насиран хьанвайди. Гьаниз ракъурда лагьана, зун гьаниз ракъурна чибуру. Вучиз лагьайтӀа, адаз лагьана диде авайди лагьана, ам лагьана, гьа диде ина маса гъуьлуьк кватӀани, ана заз адакай акьван хийир хьанач, ну. Ну, вун куь куьрелди Эмед кӀвале хьана, яни? Эмед кӀвале хьана. Эмед кӀвале хьана са тӀимил кьван вахтара, ахпа гьана за муьжуьд лагьай классда кӀелна. Ирид йисуз иникни, муьжуьд лагьай класс гьана кӀелна, ну, ахпа абурувай зун хуьз хьанач. Зи Эмедгай зун хуьз хьанач. Вучиз лагьайтӀа, суьрсет недай, суьрсет авачир. Я ада пенсияра авай тушир а вахтунда, я тахьана хьайитӀа, гьахьтин адакай вичикай кӀвалах жезмай тушир. Зун кӀвалахал кьабулун патахъай яш бегьем хьанвай тушир. ГьакӀ хьайивайди я, зун мажбур хьана ина Бакудиз фин. Бакудиз фейивайди я, гьана зи стха авазвай, чӀехи стха гьана авазвай тир. Хайи стха яни? Э, хайи стха. Пуд стха авайбур. Гьана кӀвалерни чин тийиз фейиди я зун. Я адресни гвачиз. Зун беспризорный хьана. Куьчейра хьана, базарал хьана, подаяние просил, идагай, адагай. Ну, инсан я, са бязибуру гуда фу, са бязибуру гудачир. Дяведилай гуьгъуьнин йисар тир заз чиз, дарзай, я? Ибур, ну, 47-й, 8-й годы уже. Вот. А вахт, гьана зун куьчеда ксузвай, амма зун и бульварра гьана ксузвай, и валарик ксузвай. Ксудай вахт ксана садра, зун ксанва, а зи кӀвач кьуна ялна хкуднава зун гьаникай. Милицияди яни? Ва са гражданин, ама, итимди. Ада, ну, я, зуьд тушир ама. Ну, гьавиляй куь возрастда авай ихьтин са жегьил итим тир. Ада лагьана хьи, по-азербайджански, азербайжан чӀални чизвай тушир. Ай, язух лагьана, сен оьлежексен лагьана. Сен ни? Яни ви язух я лагьана, яни? Валлагь, рекьиди ина лагьана, оказывается, зун живедик ква. Жив къвана гьа йифиз живедик ква. Ахпа ада зи гъил кьуна, тухвана зун шестой отделение милициядиз, гьаниз гахкана, абуру лагьана хьи, са инал ацукь лагьана, чна лагьана, или даже рабочий югъ башламишнавачир. Начальство атай вахтунда къене, гьабуру начальникди, милицейский начальникди шестого отделения, лагьана хьи, тухвана лагьана детдомдиз гахце. Зун гьанлай детдомдиз тухвана гахкайди Бакуда. Детдомдиз гахкана, детдомдиз кьабулна, ахпа гьана Сумгаитдиз ракъурна. Сумгаитдиз ракъурна, оказывается, гьана немцери кӀвалахзава, а чи детдомдин аялар более-менее гьахьтин, са тӀимил кьван взрослыяр хьтинбур, гьабур гьаниз ракъурна, немцерихъ галаз кӀвалахиз, как ученики. Чирун патахъай, кӀвалах чирун патахъай. КӀвалахиз чна. Ахпа и Бакуда расположиться хьанач а вахтунда. Чун гьаниз тухвана, гьана чаз Сумгаитда, я? Чка, Сумгаитда гана. ИкӀ, гьанлай кьулухъ немцерни хъфена, в 48-м году заключил договор, такой договор был между Советским Союзом и Германией, военнопленных освободить. Гьа вахтунда 48-м году абур хъфена. Абур хъфей вахтунда чун гьакӀ амукьна ман, чун ученикар я. Гьанлай зунни мад хуьруьз хъфена. Хуьруьз хъфей вахтунда къере хуьре зун ни кьилик фейи, мад зун гьана акъваздай мумкинвал хьанач, хьанач. Чаз са директор авай тир, даже восьмой классдиз поступить хьана, директор авай тир Керим лугьуз, Юсуфов. Юсуфов Керим, квез чизвайди я, адан гадани гьа ина, по-моему, ина, да, ЦӀийи хуьре, амай туш ам. Амма за чидайвалди амай туш. Вуч? Адан гададин тӀвар вуч тир? Юсуфни амай туш, Керимни амай туш. Юсуф. Амайбур заз чидач. Гьабур. Ахпа директорди вуч лагьана ваз? Директордин патав фена зун. Зун директордин кабинетдиз фена ман, зи положение за гьадаз лагьана. Ихьтин-ихьтин положение, за габиз кӀел жезвач. Ну, ада, за гила, ну, учитель я, директор я, ада вучиз кьван ахьтин возможность авач зун хуьдай, ну, тогда лагьана. За адаз лагьана ман, бес зун, лагьана, за Бакудиз фида, Бакудиз хъфида зун стхадин кьилик. Ваз гьакьван гьа стха жагъанвани Бакуда? Хуьруьз хтайвайди за адрес жагъурна. Адрес жагъурна хьиз, адресдал мад зун ана фена аниз, зун жагъурна по адресу. Ана гьабурузни гьана дарвал авазва а вахтунда къене, нефтяник ятӀани, амма ада кӀвалахзавай, амма мастер Буругъра. Ахпа гьана са кьадар вахт хьана, мад гьана, амма адан юлдаш татарка тир. Гьабурун, адан дедиз, бадиз зун кӀан хьанач гьана. Стхадин кӀвале. КӀан тахьай вахтунда къене, зун адан дидеди, чи Сусан дидеди. Сусан дидеди милициядиз фена лагьана хьи, бес лагьана, беспризорный лагьана, паспорт авай туш, са затӀни гвай туш, документар авай туш лагьана, ихьтин лагьана, атана лагьана, яшамиш жезва кӀвале. Ахпа первое отделение милицияди амукьна, атана зун арестовать авуна тухвана. Тухвана гьанлай, заз 24 часа дал. В течение 24 часов, чтобы я на территории Азербайджана не был. Зунни абурун гьа документни къачуна хьиз, вучиз ятӀа акъудна ман зун. Акъудна зун хтана Дербентдиз. Дербентдиз кьван поезд аваз хтана зун. Поезд аваз хтана зун гьана, Дербентда зал са, и ана, Ахцегь районда Докъузпарадай. Докъузпарадай са гада гьатна. Гьа как раз зи тахьди. Гьатай вахтунда къене ада бес лагьана, ай, ихтилатар затӀар авуна хьиз. Ада лагьана бес лагьана, за лагьана, ада лагьана, северный патахъай, ада северный, Дербентдин вини патахъ, Махачкъаладихъ. Гьана ципицӀрин багълар авазва. ЦипицӀрин. Оказывается, гьада гьана вичин халудиз, яни низ ятӀа зи рикӀел аламач, гьадаз куьмек гуз, им гьаниз физ, йифиз гьана ксуз, гьана охранять ийиз хьана. Ида лагьана, иншаллагь, гьана, гьаниз. Къведани ийида кӀвалах, я? Гьаниз фена зун, са 20 къуз гьана яшамиш хьана. 20 къуз гьана яшамиш хьана, ахпа мад вучиз кьван адан халуди лагьана хьи, бес лагьана, ципицӀар а вахтунда хьанва. Амма лагьана хьи, жедач лагьана, гаф къведа лагьана, хъфена кӀанзава. Хъфена кӀанзава. Гьана зун мад поездда акьахна, Бакудиз хъфена. Бакудиз хъфена, мад зун гьабурун кӀвализ. Абурун кӀвализ хъфена, ну, са гьар гьеледик абур уговорить авуна, гьанал яшамиш хьана зун са йисалай гзаф. Ахпа зун армиядиз тухудай возрастдиз акъатна. 18 йис. 18 йис. Гьана зун призывать авуна. Даже мы сами, чун фена чна лагьайди я, твах армиядиз. Ана тухвана зун армиядиз ракъурна Тифлисдиз. Назир буба, и са гаф хабар кьун. Гьа йисара гьа ваз хьиз дарвилер, четинвилер акурбур мад гзаф авани? Почти вири. Очень даже. Гзаф ава, гзаф. Гьар са, даже ихьтин кӀвалахни авай. Са касдиз ваз, наверно, са кӀус фу гуз кӀан хьана хьайитӀа, адакай гуз жезвачир ваз. Вучиз лагьайтӀа авачир фу. Фу авачир. А ина техиларни цазва, вири кӀвалахар ийизва, ну, гьукуматдиз гахкайла, ну, гила полкилограмм, килограмм гьабуруз за трудодень гузва. Ну, амани бес жезвачир абуруз. ГьакӀ хьайила, ну, никӀа вуч тӀалабда кьван, вири дарда ава, дарвиле авазва. Тифлисдиз гьикьван вахт хьана? Даже заз акунвай, и детдомда, детдомда ахьтин, детдомдиз ахьтин аялар гъизвай хьи, ада куьчейрай кӀватӀна, кӀватӀна, гъайи вадеда фу тӀуьрла абур рекьизвай. Са йикъан къене, са йикъан къене вад-ругуд аял рекьидай. Чна, чун са пата чан алай гадаяр, инал алай школайрин кьулухъ ам гана, сурар. Гьа сур. Гъетягърин хуьре? Ва инал, Кьасумхуьрел. Жаферан кӀвалер чидатӀа ваз, гьа школайрин кьулухъ галай. Гьана чна гьар са юкъуз, гьар юкъуз, гьа, кьуд, вад, ругуд аял кучудда. Рекьизва ам. Гишила авайбур. Каш. Са бязибур фу тӀуьрла дакӀвадай. Абур са бязи, гьабур даже амукьзавайбурни квазва. Ну, рекьизвайбурни ква. Гьахьтин голодный вахт хьана гьам. Ахпа гьикӀ И Алкадарский кучук кутай вадеда, детдомдай и аялар тухвана, жергеда акъвазарна инал я гьада сур чух къвезвай рекьел. Гьана участники има. Алкадарский чизвайди заз. Алкадарский учитель тир русского языка и Кьасумхуьрел. Гьа вадеда гзаф ахьтин культурный инсан тир ам. Культурный, вежливый, Гуьгъуьнлайни хъсан алимар акъатна, профессорар, академикар. Назир буба, икӀ ава ман, уьмуьрдин гьар са югъ, гьар са сят лугьуз жедач ман. Ам яргъалди фида суьгьбетни. Ахпа армияда гьикьван вахт хьана, аскервиле гьикьван вахт хьана? 3,5 года. Я был, зун гьа вахтунра авазвай весенний призыв и осенний. Ам гьамиша авайди, агьа. Гьамиша исятда авайди жедайвалди. Вот. Гьа вахтунда зун гатфариз тухвайди ман, гатфариз тухвайбуруз вообще пуд йис тир яз срок. Амма, пуд йис тир срок, но весенний призыв пуд йисни зур жезвай. Заз 3 йисни сура за ам хьана служить авуна. Гьа армиядин жергейра авайлани гишинвал гьиссзавани? Ва, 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 гишинвал. Нормальный тир. Даже гьа дяведин вахтунда детский домда, гьа Кьасумхуьрел ма, гишинвал авачир. Гишинвал авачир, вучиз лагьана хьайитӀа, 500 грамм фу гузва, йикъа кьуд сеферда тӀуьн гузва. Кьуд сеферда, пуд сеферда основной, а после мёртвого часа, сятдин 4-риз, чай. С чем-нибудь. Гьадаз полдник лугьузва урусри. Полдник лугьузва гьадаз. Ахпа вуч кӀвалахар авуна армиядай хтана, эвленмиш? Армиядай хтана зун как раз кӀвалерни чка авачиз акурди гьа Бакуда ма. Чка авачиз акурди гьабурузни, абуру дарзавайна, 26 квадратных метров тир, но ам 12 человек прописано было, 12. Это уже Гьардаз 2 квадрат. 2 квадратный метр, аман, гьа, аман кваз, кухняни кваз. Гьанлай зун аниз кӀвалахал фена. Гьанал кӀвалахал фена заз кьве чкада, ам, меслят къалурна? Пригласить авуна ма. Са чка электромонтёр, ученик. А муькуь чка и моряк. А моряквилиз зун фейиди вучиз лагьайтӀа, заз недай хъвадай санани са чка авай туш, а кӀвале заз чка авач. Зун им ксудай чкани жезва, им ксудай чкани жезва, кӀвалахни жезва, гьам гьана тӀуьнни жезва. Ана тӀуьн гузва хьи. Суднода гимида тӀуьн гузвайди я. Гьаниз фена, гьана гьа вахтунда къене, 7 лагьай декабрдиз 55-го года я уже на работе. На работу устроился, а гьана гимида матрос. Матрос второго класса. Гьа гьикӀ за кӀвалахна, кӀвалахна, за ийизвай кӀвалах, за, ну, са бязибур, са бязи, ну, матросри недобросовестные жеда, а я выполнял всё. Всё. И гьа и кӀвалах, михьивиледи за ийизвай ма жуван кӀвалах. Авур вахтунда къене и кӀвалахар со стороны руководстводиз акуна. Руководстводиз акурвайди заз досрочно даже матрос первого класса, потом старший матрос гана. Чинар хкаж хьана ма? Чин хкаж хьана. Ахпа гьанлай заз гьабуру руководстводи са документни гвай тушир заз, са документни, санани кӀелнавай тушир. Заз предлагать авуна шкипервал. А шкипервал, это, шкипер — это тоже капитан, но не самоходное судно. Самоходное судно капитан называется, а не самоходное судно, шкипер называется. Только здесь все механизмы, всё есть, а только винт нету. Не самоходный. ГьакӀ хьайила адаз шкипер лугьузва. Даже на Волге бурлаки лугьузва, гьабур как раз шкиперар. Шкипер хьана квехъ ахпа? Шкипер хьана, шкипервиле эцигна зун. Шкипервиле эцигна, кӀвалахна за, ахпа зун курсаризни ракъурна абуру. Курсариз ракъурна, Бакуда авазвайди хьи мореходная школа, школа лагьайвалди, училище. Амма гьа училище куьтягьайла, пешекарар гьазурзама? Училище куьтягьайла вахтунда среднее техническое образование гузва заз. Гьа чка кьве сеферда ругуд-ругуд вацра за кӀелна. Ругуд вацра за кӀелна судовождение, ругуд вацра за кӀелна механик. механиквилин курсар. Гьа курсар за кӀелна куьтягьай вахтунда хьана, заз документни хьана, заз чкан гана ва Каспийский пароходствода гьама первый. Гьа вахтунда авазва ихьтин, кто может совместить должности. Я первый руку поднял. Я говорю, я пойду. И в конце концов, что я хочу сказать, что гьа кӀвалахал, за гьа кӀвалах арадиз гъана лагьана, кьве зарплата гана заз. Кьве зарплата гана заз абуру как премия. Во. Гьанал кьулухъ гьамишанда за, ахпа зун гьана несамоходное суднода, самоходное суднодиз ракъурна и Махачкъаладиз. Махачкъаладиз кьуд йисуз кӀвалахна. Гьа портуна. Ана капитан порта Мамедов тир. Вот. Гьана кӀвалахна за, ну, семья Баку, а зун Махачкъалада, хъсанзавачир ман. За руководстводивай тӀалабна хьи, Бакудиз акъудун. Рахкурун. Бакудиз рахкурна зун, гьана самоходное, вспомогательное судно портового значения. Амма внутри, яргъариз физвай туш ман? Ва, гьуьлуьз самостоятельно физвай туш, физ хьана хьайитӀани, под буксиром или с этим, с провожающим. Назир буба, гила чна икӀ. Куь ахпа вини дережа гьикьван хьана куь гьа кӀвалахал? Капитан хьанани суднодин? Как, как? Суднодин капитанвилин чин хьанани квез? Суднодин капитан хьана, исятда лугьузва, 78-го года, 78-го года и до 2000, нет, 78-го года, 96-го годалди за самоходный суднойра кӀвалахна капитанвиле. 18 йисан къене, я? Вири санлай гьикьван стаж хьана квез гьа пароходда? Вири стаж за хьайи, 40, даже более 50, по-моему. Более немного 50. ГьакӀ стаж хьана заз, исятда. Ну, исятда лайихлу пенсияда ава, ма ял яз, жуван юлдашни галаз. Пенсияда ава. Куь юлдашдихъ галаз икӀ таниш хьайиди? Юлдаш ихьтин, юлдашдин месэла ихьтинди ман. Зи кьве стха авайди я, кьве стха авайди я. Сад зун сифте татаркадихъ галаз яшамиш жезвайди я. А муькуьди гьа ида вахахъ галаз яшамиш жезвай тир. Гьам исятда ЦӀийи хуьре ава. Ахпа им заз ибур чидайбур туш. Квар кӀвачда, тамамат. Тамамат. Тамамат, заз чидайбур тушир ман. Им гьа Бакудиз гьа зи стхад кӀвализ атана. Атайвайди заз им акуна. Мугьмандиз. Ну, как бы, бегенмиш хьана, я, например, влюбился. Ибур гьи йисар тир? Абур 57-й год. 57-й год. 57-й год. Да, нет, 56-й год. 6-й год. Учитель говорит, в 56-м году я не женился, а в 57-м году, ну, по состоянию, семейное состояние, квартиры нет, там то другого нет, не женился, а потом через 6 месяцев, например, в декабре це лагьана, це лагьана. А в следующем году, 3 июня мы, состоялся у нас. Назир буба, ина алцумайла, 80 йис я куьн яшамиш жез, тушни санал? Ну, им ихьтин са хъсан девир я, ман заз чиз. Хъсан девир я. Гила чна тамамат дедивай хабар кьан, и морякдихъ галаз, капитандихъ галаз, шпикердихъ галаз яшамиш хьун гьикӀ ятӀа? ГьикӀ ятӀа? Капитандихъ галаз яшамиш хьун дишегьлийриз регьят кӀвалах туш. Вучиз лагьана хьайитӀа, морякар жезвайди я кьве варцарал, пуд варцарал гьуьле алайбур я. Я кӀвале авай хизан, аялар аквазвайбур туш ибур. Пуд варцарилай, кьве варцарилай, вацралай хтайвайди я, аялриз аквадай. И зи биби лугьудай руш ваз лап хъсан чизва. Им авачирвайди я йифиз, дах кӀанда, дах кӀанда лугьуз, температураяр хкаж хьана, са карни авачизни чаждай и руш. ЧӀехи аял яни? Ну, школайриз фенвай туш, садикдани авай туш. Гьам чӀехи аял яни куь? Гьам чӀехи, сифте гьа зи руш я, ахпа гьа зи гада. Ибур кьвед гваз зун кӀвал югъни авачиз чаз конторский помещение гана, ида кӀвалах ийизвай чкадилай, гьана яшамиш хьана. Ахпа гьана чун учётда къачурла, са йисан къене чаз двухкомнатный квартира гана. Вучиз лагьана хьайитӀа, захъ аялар галай, им моряк тир, гьа рекьяй чаз гана гьа двухкомнатный квартира. Гьана экъечӀна гьанлай инихъ чун яшамиш хьана 2006 годдиз эхиримжи югъ я чи, Бакуда яшамиш хьана, гьана куьч хьана хтана. Ватандиз хтана. Зи уьмуьрдикай рахана хьайитӀа, зи уьмуьр гьадалай хъсанзавай тушир. Вучиз лагьана хьайитӀа, чун кьуд вах авай, зун виридалай гъвечӀи тир. Пуд вахни гъуьлуьз фейила зун кьилди амукьна. КӀуьд лагьай классда эхир, зун кӀуьд лагьай классда авайла, эхиримжи вах тухванвай зи пуд лагьайди идаз стхадиз, зун кьилди амукьна. Кьилди амукьай вадеда за 25 сотиз чилни гвай. Бубад кӀвалерни авай. Хуьре, гъетягъа. За 25 сотих чилел чна виридан кӀвалах ийизвай, гьа чил зи кӀвачи хъияна гьабур фейила кьулухъ. Нисиназ школада хьайила, нисинлай хтана гьерекатна, гадарна чанта. Портфелар, ахьтинбур авай туш, чанта. Гадарна, пер къачуна, салаз пер яна. Заз куьмек гузвайбур, зи бубад патай хайи имиярни амай тушир. Гьабурун кьвед лагьай поколениеяр я. Халуярни амай тушир хайи, са халу тир чаз авайди. Гьадан кьвед лагьай поколениеди. Гьа гад гахчудайла, гьам кӀватӀдайла заз вирида куьмек гудай. Гьабурун гуьзчивилик кваз зун гьанал яшамиш хьана. Та атана чун эвленмиш жедалди. Гьанлай инихъ акъатна Бакуриз. Гила хтана ватандра. Инал дугъриданни куьне ихтилатдайла, иллаки Назир бубади сифте ихтилатдайла. Чун гила чӀалахъ жезва, чаз са гьикӀ ятӀа са бязи ихьтин легьзеяр акуна квез уьмуьрдин, гьа вахтар са тӀимил таниш я, Хрущёвдин девирар, гуьгъуьнлай. А гила авай жегьилар, зун умудлу я, и куьне лагьай гафарихъ мумкин чӀалахъ тахьун. Портфель авач лагьайла, ручка авач лагьайла, ва ихьтин четинвилер акуна, фу ганач лагьайла. КӀвачел алачиз школадиз фейила, санани са затӀни авай туш. Школадиз фена ацукьай вадеда, и кӀвачер такурай лугьуз за партадин икӀ авуна, перемар гьалдай чна чи кӀвачерал. Пинеяр хъийгъай перемар, са ни ятӀани гайи перемар алукӀна, кӀвалах ийизвай чна. Гила авай жегьилри вуч ийизва? Агъабад винел и куьче язва. Вирида гъиле ингье. Абур тӀварар вучар я? Телефонар, телефонар. Телефонар, планшетар. Гьа, гьабур ма, гьа. Гила акъатнавай техникадал машгъул я. Гьадал гьабур фу незвани? Незвай туш. Лагьай вадедаз садазни ябни кӀанзава. Ваз инлай агъуз фида бегьем итимри лугьузва лагьайла. Чуькьни тапуна куь вахт хьанвайди ацукьзава, акьалтзавай муьгьлетар, аялар дуьз вердишарай вирида чпибур. Зегьметдал. Зун хьиз пер ядайла кӀвачел алачиз, катдайла цацарни акьахзавай тир кӀвачериз. Гьич са тӀарвални авачиз бес за тӀуьнешна фу. ТӀуьна къенин йикъалди яни ийизва, чун зегьметди белки хвенва жид къенин йикъалди. ГьакӀ язни заз чиз. Зегьметди нетижа гъизвайди уьмуьрдин. Тушни? КӀварцӀе аваз яд, гъетягърин булах квез чизвайди са булах тир, чи кӀвалер авай хуьруьн вини кьиле. виридалай эхиримжи кӀвалер чибур тир гъетягъ. ГацӀа булахдилай Петид хуьруьн кӀаник кьван кварче аваз яд тухузвай. Гила виридаз горячий, холодный яд авайди чаз лугьуз. Ну, ам хьуникай зиян авач, хьурай, хьурай, мадни авада хьуй, зун гьакӀ. Зегьметдал рикӀ кӀанда, ма туш? Зегьметдал рикӀ хьана кӀанда кӀвалахал. Сала кӀвалах ийиз кӀамач. Чна вучиди хуьре лугьузва? Например, захъ гала исятда ругуд гада галай, мисал яз, захъ. Хтуларни кваз гьисабзавайди я за. Хтуларни кваз гьисаб, я балаяр, куь вири патарал фенва. Бес зи ахир къвезвайди, за зи вири лезги адетрал зи кӀваляй акъудна тухвана суратуна кӀанзава. Ни, чун хкведачни? Чна ахьтин ихтилатар къе тийин, къе ихьтин суварин югъ я. Къе санал яшамиш жез 60 йис хьайила им сувар я. Чун хкведачни? Вун хтана агакьдач, гада, сад кьванни инал хьухь, ваъ, кӀанзавач. Ну, хкведабур я, белки, вахт амач, фикир хъийида. Хкведабур. Аллагь хуьй. Квез лугьудай жегьилриз гаф затӀ авани? Квез лугьудай гаф авани жегьилриз? Ну, за гила вучзава кьван, да. За лугьуз, зи мурад-метлеб ам я хьи, и чи халкь, чи халкь гьахьтин чӀуру рекье тахьана, вот это, ну, гзафбуру предпочитают, например, акӀ гьисабзава хьи, ацукьнавайди я фу, рехъ галачиз незвач. Гьам дуьз туш. Амма рехъни гьамани зиянзава кар я, хийирдиз гьам жез къвезвач. Гьа рехъди гзаф инсанар телефзава, чӀурзава. Тергзава, дуьз туш. ГьакӀ я вахтунда къене за гьикӀ лугьун современный молодёжьдиз, жегьилриз. Жегьилриз гьар са касдиз вичин къадир чир хьана кӀанзава. Гьар са касдин вичин чандин сагъвал вичин гъиле авайди. Гьар са касдин. А патал алайди лагьана, лагьанач, адакай хийир авай туш. Хийир аватӀани, аватӀани, ну, а кьадар хийир авач хьи, ада вичи пака гьа касди принципиально вичи вилик гьа вопрос эцигна хьиз, адакай отказ авуна хьайитӀа, это хорошо. Ам хъсан кӀвалах. Чухсагъул. Гила са кьве гаф тамамат дед чаз, заз чиз, хизандикай лугьуда, веледрикай, гьабурукай рикӀ секин хьайи диде-бубаяр кьуьзуь жедач лугьуда. Белки зун исятда гилалди амукьнавайдини гьакӀ гьеле жеди. Зи руш еке хьана, гьикӀ еке хьана, гьикьван хьана, вуч хьана, заз зегьмет хьайиди туш. Гадаяр квез чизвайди я, буба моряк я, гьуьлерал ала, Бакуда сад хуьзвайди. Чи гьаятда гзаф гадаяр ава ман. Ида лугьудай хтана балхундилай килигайла, са ротада авай гадаяр летӀа площадкадал лугьудай. Гьабурухъ галаз зи гадани къугъваз. Им садра ТӀвар лагьай жезва кьван гадади? Рауф. Гьа, Рауф. Рауф исятда вичин хизан галаз Москвада кьве гадани ава, сад аватӀа я, сад аватӀа. Шикилар я ман. Шикилар я аквазвайди. ЧӀехи гададиз чна сусарни це лагьана, Аллагьди гайитӀа, мукьвал чна мехъерарни ийида. Аллагьди гурай, бахтлу хьурай. Им гьадан месэла. Ну, гьа гадади са тӀимил кьван зун инжиклу авуна, вучиз лагьайтӀа адаз гьаман дуьз тир, зун инжиклу авун, вучиз лагьайтӀа адаз кӀваляй буба аквазвачир, куьмек авачир, саз гьина хьайитӀани балхундилай килигайла кикӀизвайди зи гададихъ галаз, вири алтӀушна. Хтана садра заз гьикӀ лагьанани зи гадади: На вучиз и кӀвалахзава, я бала, икӀ я, тӀакӀ я лагьайла лугьудай хьи, абур кьве-кьве стха ава, пуд-пуд стха ава. Зун сад я. Инал идак даже аман са тӀимил гьайифни хьана гьадаз. ГьакӀ хьайила лагьана, гьабурухъ галазни гьада пягь чӀугуна, гьа гьаятда яшамиш хьана, армиядизни фена, гьа гьаниз хтана, гьана ахпа эвленмиш хьайила, им Черкесский ГЭС-диз акъатна вичин хизанни галаз. Черкесский ГЭС-дани гьада кӀвалах авуна. Гьанани вуч хьанатӀа зи рикӀелай, за квез лугьуз жедач, гьана хтана, им акъатнавайди Москвадиз. Москвадиз акъатнавайди им 93 лагьай йисуз. 93 лагьай йисуз АтӀа ГЭС-да вуч ятӀани хьана, им хтана мад Бакудиз. Бакудиз хтана гьана авай положение чӀурузва. Ахпа им экъечӀна гьана фенвайди Москвадиз къенин къвалди. КӀвални хьана, югъни хьана, хизанни хьана, аяларни хьана, гила эвленмишдай. Сад солдатвиле ава исятда, сад авазва кӀвалах ийиз, кӀелна куьтягьна, Руден лугьудай, ам кӀелна куьтягьна гьа гадади, чӀехи гадади. Вичин хъсандиз нормально кӀвалах авунвайди я, вичин авторитетдал, вичин зегьметдал, чирвилелди вичин, вичин чирвилелди. Судейский. И чӀехи аялдикай рахазвач хьи? ЧӀехиди гьам я кьван. Идакай? Я. ЧӀехиди, чӀехи руш зи, 10 лагьай класс куьтягьдайла, атӀана ванер ава, ана кьабулдайла пулар кӀанзава, Бакуда ама зун. Гьа вадеда. Пулар кӀанзава, чаз пулар авай туш, морякдин оклад 80 рублей тир. Варцаралди гьуьлерал хьайила. Ахпа биби школада амаз, заз ван къвезва, а фланда икьван пул гана кутуна, а фланда икьван пул гана кутуна. Зани вуч ийида идаз, за лагьана за ам ийида. Хкана за има, гъетягъиз хканачирни? Кӏуьд лагьай классдай акъудна за има, хкана за и гъетягърин школада туна има, инай акатиз Махачкъалада регьят я лугьуз. Ахпа има эвленмиш хьана, таниш хьана и вичин юлдашдихъ галаз Махачкъалада. Таниш хьайи, кӀелдай вадеда. И Насир кӀелзамай, ида кӀелна куьтягьнавай, им ракъадай чкадайни акъвазарна мехъерар авуна, эвленмиш хьана, Алид хуьрел гъана. Алид хуьрел гъайила кьулухъди им язва 50? 52 йис. 79-й годда. 79-й йисал, 79 лагьай йисалай башламишна къенин къвалди и зи руша кӀвалах ийизва и райондин къене. Зегьметдал хьанва идаз кьвед-пуд аялни. Хтуларни ава. Зун баден я, зун диден я, зун баден я, зи руш диден я. ГьакӀ яшамиш хьуй чеб, зун гзаф рази я, и кӀвалахал зи хьайи кьве эвлед бахтлу хьана, чпиз кӀандайвал яшамиш жезва сагърай. Амин, я Аллагь, амин. Квез куь веледрикай хьиз хтулрикайни рикӀ секин хьурай. Квез сагъвал хьурай. Квез ихьтин 80 йисалай гуьгъуьниз мад ихьтин къейддай ихьтин йикъар акурай. Сагъвал хьуй. Чухсагъул. Чухсагъул. Гьикьван хъуьтуьл жеда темен дидедин, туьк яни ам, пабаг яни, вирт яни. Гьикьван хъуьтуьл жеда темен дидедин, туьк яни ам, пабаг яни, вирт яни. А теменде немет ава дуьньядин. А теменде немет ава дуьньядин, туьк яни ам, суфра яни, саз яни. Туьк яни ам, суфра яни, саз яни. Чан диде, цуьк диде, ви теменде немет ава дуьньядин. Цав диде, чил диде, вун неметрин булах я, ширин диде. Хайи юкъуз сифте темен гана чаз, муькуь темен кам къачурла багъишна. Хайи юкъуз сифте темен гана чаз, муькуь темен кам къачурла багъишна. Сад лагьайда ракъин ине хьана чаз. Сад лагьайда ракъин ине хьана чаз, кьвед лагьайда чил муьтӀуьгъиз вердишна, кьвед лагьайда чил муьтӀуьгъиз вердишна. Чан диде, цуьк диде, ви теменде немет ава дуьньядин. Цав диде, чил диде, вун неметрин булах я, ширин диде. Экуь эркин жеда темен дидедин, рагъ яни ам, варз яни ам, гъед яни, рагъ яни ам, варз яни ам, гъед яни. Чан диде, рикӀ диде, вири чарариз зун къурбан диде, варз диде, рагъ диде, чи чандиз дарман я ви темен диде, чан диде, рикӀ диде, вири чарариз зун къурбан диде, варз диде, рагъ диде, чи чандиз дарман я ви темен диде. Вилера зи ви нур ава, бахтар вири на заз гана, чӀехи вилин абур ава, зун манидал рахурзава, ихьтин уьмуьр багъишнана заз. Чан зи ширин буба, виридалай багьа, вун зи рикӀ я, буба, зи чандилай багьа. Чан зи ширин буба, виридалай багьа, вун зи рикӀ я, буба, зи чандилай багьа. Фад къарагъиз гатун юкъуз, къужахда кьаз къугъурдай зун. Фад къарагъиз гатун юкъуз, къужахда кьаз къугъурдай зун. Хъуьрез куьлуь жаларалди, гужуналди рахурдай зун. Хъуьрез куьлуь жаларалди, гужуналди рахурдай зун. Чан багьа я заз буба, акьул гайи буба, зи чан хвейи буба, сагърай вун зи буба. Мурадар ви шумуд йисуз, ишигълай ван хьайи юкъуз, гьич садрани ви кьил агъуз тахьурай, чан азиз буба, гужар гумир рикӀиз, буба, чан. Чан гана заз буба, чӀал гана заз буба, сес гана заз буба, сагърай вун зи буба. Чан гана заз буба, чӀал гана заз буба, сес гана заз буба, сагърай вун зи буба. Агакьна зун ви къуьн-къуьне, шадвилерин ава рекье. Агакьна зун ви къуьн-къуьне, шадвилерин ава рекье, манидин сес аваз рикӀе, бахтар гурай ваз лап еке. Манидин сес аваз рикӀе, бахтар гурай ваз лап еке, чан. Багьа я заз акьул гайи, вун зи рикӀ я, буба, зи чандилай багьа. Зи мурад я лезги чилел, буба сагъ хьун гьардан кьилел, гъил эцигна за зи рикӀел, карагзава Худадивай, гъил эцигна за зи рикӀел, чан. Багьа я заз буба, акьул гайи буба, зи чан хвейи буба, сагърай вун зи буба. Багьа я заз буба, акьул гайи буба, зи чан хвейи буба, сагърай вун зи буба. И гафар зи зарафат туш, куь рикӀерай акъатай туш. И гафар зи зарафат туш, куь рикӀерай акъатай туш. Лезги рушан манидин сес чилерал гьич аватдай туш. Лезги рушан манидин сес чилерал аватдай туш, чан. Чан гана заз, чӀал гана заз, сес гана заз, буба, сагърай вун, зи буба. Чан гана заз, буба, чӀал гана заз, буба, сес гана заз, буба, сагърай вун, зи буба. Чан зи ширин буба, виридалай багьа, вун зи рикӀ я, буба, зи чандилай багьа. За ви хатур хана, диде, чи тийиз, багъишламиш ая, диде, баладиз. За ви хатур хана, диде, чи тийиз, багъишламиш ая, диде, баладиз. Зи ширин чан къурбанд хьурай ви рикӀиз. Зи ширин чан къурбанд хьурай ви рикӀиз. мецелай. Чан рикӀиз, тамахриз, рекье гьалариз, аватда чи чӀехи габар мецелай. Баде, баде, чан баде, зи рикӀин сели баде. Баде, баде, чан баде, зи рикӀин дарман диде. Куьлуь хьанач садра кьван такӀариз, элирифдай бадедин ракӀариз. Куьлуь хьанач садра кьван такӀариз, элирифдай бадедин ракӀариз. Рехъ алатна физ хьайитӀа чӀакарихъ, адан тӀвар вуч кӀандатӀа гицелай. Рехъ алатна физ хьайитӀа чӀакарихъ, адан тӀвар вуч кӀандатӀа гицелай. Баде, баде, чан баде, зи рикӀин сели баде. Баде, баде, чан баде, зи рикӀин дарман диде. Баде, баде, чан баде, зи рикӀин сели баде. Баде, баде, чан баде, зи рикӀин дарман диде. Баде, баде, чан баде, зи рикӀин сели баде. Баде, баде, чан баде, зи рикӀин дарман диде. Диде, ви рикӀ шад авурай балад бахтуни, къизилди хьиз нур гурай ви гуьзел тахтуни. Диде, ви рикӀ шад авурай балад бахтуни, къизилди хьиз нур гурай ви гуьзел тахтуни. Диде михьи са Къуръан я, рикӀин дарман я, дидедиз гьуьрмет авурди чӀехи инсан я. Диде михьи са Къуръан я, рикӀин дарман я, дидедиз гьуьрмет авурди чӀехи инсан я. На лайлаяр яна жуван ширин баладиз, ширин ахвар ханана йифиз къарагъиз. На лайлаяр яна жуван ширин баладиз, ширин ахвар ханана йифиз къарагъиз. Чан азиз диде, чан масан диде, чан гуьзел диде, чан ширин диде, чан азиз диде, чан масан диде, чан гуьзел диде, чан ширин диде. Бахтлу хьун я дидед мурад, баладин рикӀ шад, кьилиз фирай рикӀин мурад, ийиз ялварда. Бахтлу хьун я дидед мурад, баладин рикӀ шад, кьилиз фирай рикӀин мурад, ийиз ялварда. Диде михьи са Къуръан я, рикӀин дарман я, дидедиз гьуьрмет авурди чӀехи инсан я. Диде михьи са Къуръан я, рикӀин дарман я, дидедиз гьуьрмет авурди чӀехи инсан я. На лайлаяр яна жуван ширин баладиз, ширин ахвар Ахпа хананай йифиз къарагъиз. На лайлаяр яна жуван ширин баладиз, ширин ахвар хананай йифиз къарагъиз. Чан азиз диде, чан масан диде, чан гуьзел диде, чан ширин диде, чан азиз диде, чан масан диде, чан гуьзел диде, чан ширин диде. Диде михьи са Къуръан я, рикӀин дарман я, дидедиз гьуьрмет авурди чӀехи инсан я. Диде михьи са Къуръан я, рикӀин дарман я, дидедиз гьуьрмет авурди чӀехи инсан я. На лайлаяр яна жуван ширин баладиз, ширин ахвар хананай йифиз къарагъиз. На лайлаяр яна жуван ширин баладиз, ширин ахвар хананай йифиз къарагъиз. Чан азиз диде, чан масан диде, чан гуьзел диде, чан ширин диде, чан азиз диде, чан масан диде, чан гуьзел диде, чан ширин диде, чан азиз диде, чан масан диде, чан гуьзел диде, чан ширин диде, чан азиз диде, чан масан диде, чан гуьзел диде, чан ширин диде. Вун зи намус, виждан я, зи чан я, вун зи духтур, дарман я, аман я, вун зи дин, иман я, дуван я, вун зи дин, иман я, дуван я, вун къуьзекан цуьк я, цуьк, чан къари, вун къуьзекан рикӀ я, рикӀ, чан къари, вун къуьзекан цуьк я, цуьк, чан къари, вун къуьзекан рикӀ я, рикӀ, чан къари. Вун заз авай тек сад я, сад я, сад, зун анжах завал шад я, шад я, шад. Хъелмир дад я, бидад я, дад я, дад. Хъелмир дад я, бидад я, дад я, дад. Вун къуьзекан цуьк я, цуьк, чан къари, вун къуьзекан рикӀ я, рикӀ, чан къари, вун къуьзекан цуьк я, цуьк, чан къари, вун къуьзекан рикӀ я, рикӀ, чан къари. Вун зи уьмуьр, зи рехъ я, зи экв я, вун зи хинкӀал хуьрек я, герек я, кӀвалин цални дестек я, дирек я, кӀвалин цални дестек я, дирек. рехъ я, вун къуьзекан цуьк я, цуьк, чан къари, вун къуьзекан рикӀ я, рикӀ, чан къари, вун къуьзекан цуьк я, цуьк, чан къари, вун къуьзекан рикӀ я, рикӀ, чан къари. Вай, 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 вай.